Ikkunu mui hojoli gorim Dangu Suhas Chakmare stage-ot enei hoyekkan hoda hobar litte. Dangu Suhas Chakma. Thank you, bekkunore. Hiju Hindi di hom, ar hiju Chakma hoda di hom. कुछ चीजें हिंदी में बताऊंगा, कुछ चीजें इंग्लिश में बताऊंगा। पहले चीज मैं जो कहना चाहता हूं कि आज जो हम यहाँ पे खड़े हैं, ये देश के लिए सबसे ज्यादा शर्मनाक बात है। ये इसलिए शर्मनाक है क्योंकि हम अपना जो एक normal ordinary resident certificate, एक ordinary permanent resident certificate Hindustan में जो सबको दिया जाता है, और वो चीज जो भारतीय नागरिक है, उससे छीनने के बाद हमें यहाँ पे आना पड़ा। और उसी टाइम पे, जबकि इस देश का कानून मंत्री खुद अरुणाचल से है, तो मेरा ये सवाल है, अगर किरण रिजिजू जी सुन रहे हैं कि आप इस देश का लॉ मिनिस्टर है और आप देखिए, आपका जो डिप्टी कमिश्नर ने ऑर्डर पास किया है चांगलांग डिस्ट्रिक्ट का, जहां पे लिखा है कि temporary settlement certificate उन्हीं लोगों को दिया जाएगा जो एजुकेशन और central government services के लिए अप्लाई कर सके। मैं अरुणाचल प्रदेश का जो चीफ मिनिस्टर है, इस देश का जो कानून मंत्री है और इस देश का जो प्राइम मिनिस्टर है और जो होम मिनिस्टर है, उन सब जो नेताजी है, इस देश को चला रहे हैं, मैं पूछना चाहता हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट में किनको नौकरी मिलता है? आपको पता है, हमें पता है, सबको पता है कि उन्हीं लोगों को मिलता है जो इस देश का नागरिक है। और उन लोगों को आप क्या दे रहे हैं? Temporary settlement certificate. आप क्या शुरू करने जा रहे हैं इस देश में? आप ये शुरू करने जा रहे हैं कि यहाँ पे जो बच्चे बैठे हुए हैं, उनका जो पूर्व पुरुष है, वो ईस्ट पाकिस्तान से आए हैं। तो वहां पे जब आप चाइना और इंडिया के बीच में युद्ध हुआ, ये लोग वहां पे सेटल हुआ, आपने खुद सेटल कराया। और अब जब ये टाइम बीत चुका है, 7 साल के बाद आप एक सर्टिफिकेट दे रहे हैं, जिसका माध्यम से आप पूरा आने वाले पीढ़ियों तक बताएंगे कि ये सेटलर्स है। इस देश के कानून में आप दिखाइए कहां पे सेटलर शब्द है। इनकम टैक्स देखिए, जब income tax return करते हैं, representation of peoples act देखिए कि जो सर्टिफिकेट मिलता है, जहां पे बंदा 6 महीने रहता है, सबको वहां पे ऑर्डिनरी रेसिडेंट माना जाता है। हमें दिल्ली में सर्टिफिकेट मिलता है और आपका जो कानून मंत्री है और वहां के जो चीफ मिनिस्टर है और बीजेपी का जो सरकार है, बोल रहा है क्योंकि आपका दादा परदादा लोग ईस्ट पाकिस्तान से आए हैं, आप सेटलर सर्टिफिकेट लो। ये कौन सा कानून हुआ? आप मुझे बताइए, संविधान का कौन सा सेक्शन में, आर्टिकल में लिखा है कि ये आप सर्टिफिकेट दे रहे हैं? ये सर्टिफिकेट जरा सा गलत है। हम ये कहना चाहते हैं कि ये जो ऑर्डर आया है, जिस प्रोसेस से आया है, वो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है, वो उल्लंघन करता है। उसके लिए क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा, वो हमें पता है। हम खाली ये बताना चाहते हैं कि अगर आप कानूनी तरीका से इस देश को नहीं चलाएंगे, फिर हम क्या मैसेज दे रहे हैं कि ये देश में कानून का जो rule of law है, वो चलता है, ये जंगल राज चलता है कि कोई किसी को कुछ चाहिए, डिमांड किया, वो मेजोरिटी है और आपने दे दिया। ये चीज अगर चलते रहेगा, फिर वो देश के लिए, देश के हित के लिए सही नहीं होगा। तो मैं ये जो कहना चाहता हूं, अनफॉर्चुनेट ये है कि चीफ मिनिस्टर ये चीज अप्रूव किया है, और ये अनफॉर्चुनेट इसलिए है क्योंकि जो कानून मंत्री है, उस कानून मंत्री खुद इसमें कोई एक बयान नहीं बताया। अगर इसी तरह चलते रहा, तो मैं ये कहूंगा कि हमारा देश में rule of law नहीं चलेगा। खाली जिसका माइट ज्यादा है, उसी का राज चलेगा। अगर ये चलता रहा, फिर तो वो देश के लिए कभी सही नहीं हो सकता है। फिर आप लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन को एक साइड में रख के, जितने सारे लॉज है उसको एक साइड में रख के आपको ये देश चलाना चाहिए। तो मैं ये जो चीज कहना चाहता हूँ, अगर मुझे कोई सुन रहा है, जो अरुणाचल प्रदेश का जो हमारा अपना साथ में जो समुदाय है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि किसी को परमानेंट, किसी को residential proof certificate देने से वहां पे जितने सारे कम्युनिटी है, किसी का राइट्स खत्म नहीं होता है। दुनिया में ऐसे कोई राइट्स नहीं है, आप जिसको पा सकते हैं दूसरे राइट्स को वायलेट करके। हमारा जो residential proof certificate है, इस देश में हर जगह पे, हर कोने में मिलते हैं। तो वहां पे जितने सारे लोकल कम्युनिटीज है, उनको मैं बताना चाहता हूँ कि अगर हमें ये सर्टिफिकेट मिलते हैं, अगर हमें दिल्ली में एजुकेशन के लिए आना पड़ता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो एम्प्लॉयमेंट मिलता है, उसमें हम आपका नहीं छीन रहे हैं, वो किसी का नहीं छीन रहे हैं। तो इसलिए ये सबसे ज्यादा दुख की बात है। हमारा एरिया में तीन तीन एमएलएस है और सबसे ज्यादा जो दायुन बरदुमसा कॉन्स्टिट्यूएंसी में है, वहां पे जो वर्तमान एमएलए है, एक शब्द नहीं कहा। हमने जब प्रोटेस्ट किया दायुन में, वहां पे और उसका पास से गुजरने के लिए डर रहे हैं। हम लोग भी आपको वोट देते हैं, हम लोग भी आपको पहचानते हैं और आपको हमें याद करना चाहिए और हमें आपको याद करना चाहिए। अगर एमएलए, मिनिस्टर हमारा यहाँ से जो बनते हैं, अगर वो हमारे लिए नहीं बात करेगा तो वो हमारा नहीं है। तो ये चीज हम क्लियरली बताना चाहते हैं कि आप किसी को भेजेंगे और कुछ लोग आएंगे, आप सपोर्ट करेंगे, कुछ प्रोटेस्ट करेंगे, ये गलतफहमी में मत आप रहिए कि चकमा लोग बेवकूफ है। हम सब कुछ जानते हैं। और ये जो आरपीसी इशू है, आरपीसी सर्टिफिकेट है, हम लेके रहेंगे और हम उसको सिक्योर करके रहेंगे। यहाँ पे जितने सारे लोग हैं और जहाँ पे चकमा लोग सुन रहे हैं, मैं बताना चाहता हूँ, ये तो हम लेके ही रहेंगे। आप कितना भी कोशिश कर लो, आप कितने भी ऑर्डर्स पास कर लो, हम इसमें जीत के ही रहेंगे, क्योंकि ये कानूनी तरीके से गलत है। जो कानूनी तरीके से गलत है, उसको आप हमें डिनाई नहीं कर सकते हैं। टाइम की बात है, इस साल कुछ सारे लड़के लोगों को नौकरी नहीं मिला, अग्निवीर में शामिल करने के लिए आपने सक्सेसफुल हुआ, इसका मतलब नहीं है कि ये हमेशा चलता रहेगा। तो इसलिए ये चेतावनी की बात नहीं है, ये हकीकत की बात है। इस देश में सुप्रीम कोर्ट दिल्ली से शुरू होता है और हम वहां पे बैठ के बात कर रहे हैं, और जहां पे जरूरत है उसमें हम जाएंगे। हम खाली ये बताना चाहते हैं अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट को, 31 अक्टूबर को आपका पास नोटिस आया है national human rights commission का तरफ से। आप जवाब दीजिए, हम वहां मिलेंगे, वहां पे भी हियरिंग होगा। तो मैं यहाँ पे जितने सारे चकमा लड़का लड़की लोग हैं अरुणाचल में है, मैं बताना चाहता हूँ, प्रोसेस ऑलरेडी शुरू हो चुका है, जो कानूनी प्रोसेस है। तो उस प्रोसेस में हमें ये विश्वास है, क्योंकि हमें अगर ये basic documentation proof नहीं मिलता है, वो कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे जो प्रोविजन से वायलेट करते हैं। ये हमारा नहीं कहना है कि हम सिटीजन, आपकी ऑर्डर ही कहता है हम सिटीजन है, क्योंकि आप बोल रहे हैं ये सर्टिफिकेट खाली एम्प्लॉयमेंट के लिए है सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ। तो आपने ऑलरेडी एडमिट किया है। तो आप दिखाइए, वहां पे जितने सारे समुदाय है, चकमा हाजोंग का अलावा भी बाकी जो समुदाय है, आप उन लोगों को ऐसे टेम्पररी सर्टिफिकेट दे रहे हैं? नहीं दे रहे हैं। अगर नहीं दे रहे हैं तो आप equality, non discrimination, जो प्रोविजंस है, जो right to life है, जो right to education है, आर्टिकल 21 में, सब आप एक एक करके वायलेट कर रहे हैं। अगर आप कानून मंत्री है, चीफ मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर है, इस देश में आप लोग कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन का ऊपर नहीं है। तो इसलिए ये चीज कहने के बाद मैं कुछ शब्द चाकमा में अभी कहना चाहता हूँ। Jara Changma-une sunor, amar somosse hi? Amar somosse, mui se agonge ami sotto hodan hode dori. Amar somosse hi? Amar somosse an olode Arunachal Pradeshor satro jodabo. Sigune jekke demand guribak, nuo ek dai neta ebak, amar ek ekkan jinis hinamai tuli nejan. siyenotte ami ekkan hoda no hoi. Ami siyen hondokke guri thik guri pari, mor particular hinamai personal assurance olode ami siyen jebong. Hitte siyen judi hinamai ami tarare judi stop guri no pari, te ami guri pattong noi. Ekkan jinis monot ragiyo, AAPSU phone-o hoda hole MLA boyo girgirai, minister jiyo girgirai, bekkune girgirai. Te amiyo judi girgire de oi, sale do ami somossar somadan guri no paribong. Tumi bohut jagat dhorna oye, Diyunot oye, idu oye, please monot ragiyo, ami siguno hoda honi no. Iyan do sorkare agediyo guri pallun, hitte no gore? Haron hiyo jone demand no goron. Te bekkune no san, shanti bongo ok, ekkan olode siyen. Dui, tara satro une demand gorle tara doran, ama neta une AAPSU hoda hoda doran. Te ami jodi sidikke guri dori di oi, ami hi nang hoi, ama odhikaran pedong noi. Te ama odhikaran pebar ole ekkan jinis monot ragiyo, igunore alotte amattun aingoto bhabe ami hondokke guri guri pari siyen gora puribo. Dui, ama area-t mui hoda holung, ama area-t idukkun manuj agi, sidu 2000, 3000 bode jidon. Te Diyunot meeting oyede sale MLA bo hitte no eje. Mui se agediyo interview-t hoyo, Samlung Mochang ji te jodi no ejede oi, sale ami mone guribonge te amar loge nei. Haron ittun bej oi no pare ar. Polok ji loge ekkan buccho. Je certificate-tan tumi loba settler hisebe, sale toma posuniyo pebak, toma nadinuniyo pebak. Tara jiyen sristi guri dibar sadon, siyen olode ekkan caste system-o dokke. Tui jonmo olei settler, tui citizen hisebe jonmo oiche, settler hisebe noi. Settler hoito amar bap dada une lak, ami settler noi, amar jonmo oye. Te jiyen guribar sadon sale te siyen bohut durot. Te ettoman one oi, ami judi MLA bore hoi no pari de oi, tui iyen gor, sale amar di deri age. Amar senotte je jinissan hoda puribo, MLA bo loi jara ham goron, tarare ekkan clear message do. Siyan olode iyan tara dibe milinei gotton de. Tumi siyo, AAPSU-une jekke hoyon iggo committee bojebatte, RPC-an settle guribatte. Halloi dinei di bojeyon, siyan olode Food Civil Supplies Department-o. Tumi sinde guri so, Food Civil Supplies honna minister. Sibe Changma vote pai, mui nangan no hom. Te ta secretary bidinei di iyeni gollo. Te ses porjonto mor ekkan question olode employment, education, sini ta ham ne na, Food and Civil Supplies-o ta ham noi do. Jodi employment oi di oi, sale do siyen Home Department-or, education ole do sale Education Department-or. Te se Education Department, Employment Department-or hi nang hoi, Home Department-or secretary uri no di, tumi hitte ama Changma unor iggo montri vote paide sibere dogoi, mane amare local manuchchune dinei di sibi batte. Siyeni ama neta une no hon. Tisra amar somossya hi? Tisra amar sobcheye boro somossya ebong jiyen ami bipodot puribong, siyen olakke amar gaonburo, ek dagi gaonburo bari gom, ek dagi gaonburo sorkare ekkan form di no paribo, daba daba eni manuchchunore hobak ki diye form an fill up goro. Ikke form fill up har soler, bile agricultural form. Siyen hitte gotton? Siyen gottonne amar jaga hottoman age siyen nigile batte. Ami ettoman ettoman jaga dei, te sittoman jaga age na sittun bej jaga age? Te othoso se jinissan na bujo. Ami mone gori de ami politically powerless. Ami politically powerless noi. Mui hoi dilung, tinan at least constituency dagot, jiyan Changma une jodi ek dai di, ek hittedi guri vote don, jidi nw paron. Vijaynagarot Nepali uneyo sidik guri ek hittedi vote don hine doro guri tigi agonne. Tara bana 2000 oi 3000 manuj. Ek hittedi vote don hine tara tigi agon. Ami iyot 65,000 manuj, ami bak bak hine hine mai ama vote-tun ami thik bhabe di nw parir hine nw otte. Ami jodi ek hittedi vote di, siyot hono neta nei, jibe hine ma ama hoda suni nw ebo. Te siyanotte hono neta un dayi noi. Siyanotte ami dagi. Te mui ikke siyen je gaonburo un agon, mui tomare ekkan hoda request. Dejot Rangamatte nange ekkan jagat agedi hinamai Changma unore sohoro moddhe habibar siyon. Te jibe district council-or chairman elo, te rage hinamai resign di. Mor request political strategy hisabe, first olode hinamai ami amar vote-tun hinamai ami thik guri ebong. Dui olode gaonburounoi tumi hono tenga no po. Gaonburounoi tumi just bana adamo manuchunore hinamai iyuri parode. Bekkune judi, bek gaonburoune judi resign do, Arunachal Pradesh sorkar ama idu soli no paribo. Hittey? Ama idu Arunachal Pradesh sorkar solde gele ekkan form ele se form ani 65,000 manjor jodi fill up guribar sai, hudukkun sorkari officer dibe? Patta noi. Te senotte amattun je jinissan gora porer, siyan olode ami jodi sei di oi, ami siyan resign di ama area tara hinamai sale pattak ki noi. Tumi sinte guri so, amar at least no ole 10,000 family. Census honna gore idu? Census goronde olode primary school-o mastor. Census goronde olode health iyettun. At least siyani guri dile tumi je gaonburo ago, tomare tenga dena uchit. Sorkari officer-une golle TA, travel allowance, DA, dearly allowance de oi. Ar ami mane magana balaba hadi hadi guri agi. Te amattun se jinissan hinamai change gora puribo. Ami jodi siyan change guri pari, ami jodi egottor oi, te sale hinamai ami hinamai bori ebong. Aro icche ei protest ani hitte gora pore? Tumi hobor po, amar jekke illegal census oye, Bharotor bek manuchune amare hinamai support gojjon. Hitte support gojjon? Se illegal census-ano biruddhe ami emon hinamai hi hobo, mane press coverage sristi gojje, unprecedented. Even Hindu newspaper-e hinamai editorial ama paper-e likki. Senotte idu create gora porede. Haron Arunachal Pradesh sorkare amare 1 inchi no dibo, amare nigili dibar sar. Te dibar ole idu central government-e dibar sebo, ebong BJP sorkar ok, je hono party sorkar ok, tale tara amare no dibak. Te senotte idu hinamai amattun se jinissan hinamai gora pore. Te onek somoy amattun jodi professionalism jodi no thai, ami pattong noi. Jen iyot tumi jekke iccho, edokkon porjonto tumi je boi ago, te tumi hi dekko de? Mui honabot hitte boi agonge? Ami je photo uttei, ami je press release dei, je 200-250 journalist agon, ami tarare padiye di. Se professionalism an lage. Te onek somoy tumi di ibade se professionalism an jodi ami guribatte jedi oi, manye jodi hoi je bile Sunday-t hinamai idikke guri no ojjo, press idu lungogoi, tara hinamai siyan ekkan birat issue banebak. Ami hitte tigi agi de? Ami ekkan jinisot tigi agi de. Ami bagi manuchchune amare jiune ottechar gotton, tarattun salak hine ba tarattun buddhiman hine ama cause-an ami photo tuli pajji hine, ami NHRC ama inni, court ama inni, political party ama inni, bekkun ama inni guri pajji. Te siyen gotto gele professionalism jinissan lage. Te ami jodi hoide oi Sunday no gurinei Monday gorana uchit, bile hinamai age duri time gorana uchit, te siyen jodi ami jodi hoide oi siyeni criticism noi, siyeni olode ami hondokke guri improve guribong se jinissan degebatte. Te icche se professionalism-or hodan hitte eje. Te ta sara ei andolonan hono ekdinot noi. Ei andolonan aro onek din solibo. Tumi iyot bekkune hor. Te sidu ek dagi manye hoyon, tara 15 dino poredi tara strike guribak, action lobak. Tarar jodi hono bipod eje, apod eje, amar daitto Dillit tenei tarare amar protect gorana. Hintu Manobadhikar Commission age, tara manobadhikarotte lotton, tara amar manobadhikaror defender. Tarar jodi hono violation oide oi, se muhutte, se manuchchunotte National Human Rights Commission-ot janada olode amar daitto. Jedikke guri Dharmapuro manuchchunore, je netaunore false prosecution guribatte jene je ami ikke DC-r biruddhe enquiry suru guri dei, ami tarar jodi hono ekkan oide ami sidikke guri hinamai guri pebo. Kintu at the same point of time, amar emon bhabe gorana uchit noi, jiyen noi ama manuchchune khotigrosto on. For example, ami jodi bazar bondo guri di without prior announcement, ama manuchchune sobji biji nw paron di, ama manuchchune khotigrosto on di. Te usually dega jai hi, dejot dega jai de Santosh, Gantosh, Fantosh, Lantosh, sigunore bekkunore tui jodi alotte huji nw goro, iye huji nw goro, tui hissu ham guri patta noi. Sigune banga, hinamai banga puji unore iggot tubi di nw paron. Hintu Changmagun ole, Jummogun ole ekkore hulot muore ba. Ami dega jai de ama manuchchunore do hina, onno manuchchunore ami iggot tu sobdo guri nw pari, othoso ama manuchchunore ami hinamai, are, iyani dikke guri bondo goror, uboni dikke guri bondo goror. Jar somoy age te icche, jar somoy nei te ei nw pare. Te hitte ei nw pare amar siyen appreciate gorana uchit. Amar emon bhabe gorana uchit noi, economically ami khoti gori. Ami jodi bazarani bondo guri dide oi, ami economically ama manuchchun khoti obak. Te aro ek hidedi, ami jodi economically, hi hobo, amar banyo doganani bondo guri di, othoso ami siyot jeinei je protest holat jeinei je ami hinamai, mane hinamai hi hobo, ekkan bijil loi, iyen bijil loi. Iyen hono business-or jaga noi. Iyen hono haro ekkan jinis protest iyen iye promotion guri patte noi. Amar je ekkan hinamai edokkani, ami jodi iyot ari di oi, ami ja piye, sini bekkani sej guri diba. Ami ja piyei siyen ekkan stroke-e sej guri diba. Te siyot jeinei je ami jodi se songbidhanshilota jodi no buji, ami jodi act guri, manye amare bodnam guribak. Te siyottun manye udi jebakkoi. Ami siyot hono gaan play guri nwarigoi, ami siyot hono gaan bajna guri jei nwarigoi. Hinamai. Te senotte mui je hodan hobar sangor, finally, siyen olode amattun professional approach lagibo. Amattun amare jara bijal gotton, root cause-an, AAPSU phone-ore, amattun ekkan nigila puribo, ami eibar jiune ejjon igunore ami hon guri tackle guribong legally. Siyen sekke sombhob oi, judi ami bekkune egottor oi, amar je power ani age ami siyen use guri. Amar tinan power agede, ekkan power olode economic, ekkan power olode political power. Ago dinne ami jiyot vote no di, ikke vote di, ami siyen dole dale use gorana uchit. Bana jibe MLA age sibe noi. We should be open to everything. Ek olode siyen. Dui olode amattun legal power. Amare jiyen gojjon siyen completely illegal. Te ami siyen sei thebong, mor mone hoide ami NHRC level-ot jidibong, already NHRC hinamai intervene gojje. Tin nombor jinis, ei dejor manuchunor support ami sristi guribong. Te ei senotte iyan meeting ani ami organize gurir. Te mui mone gorong, mui tomare ekkan assas dongor, siyan olode ei odhikaran ami loine thebong, tarar je hinamai tiya, hinamai temporary settlement certificate age, siyan ami kanuni torikai ami siyan luge mari dibong. Amare either ordinary residence certificate, nohole permanent address certificate ami loine loi thebong. Siyan jabotturi noi, ami hinamai sup guri no thebong. Siyan hone iyot thum gollung.